norokni bwskango ang tini kaisa chikonsa kothoma sawi khwnarnai norok khwnai tongni puilan simi paithak jora aw khoroksa sala bo bini hamjakma bwnaino challenge khlaikha nung kubui ni ano hamjakma hingke ang bai salsa bo malaya tai phone ba call khlaya tongwi jama no nei singkapu tomung nung tongwi mangkhe ang wansungnai ningano kubui ni hamjago ai ang bono thaya jangni bagui ni hamjago ni saka hingke na abri aw ni goisika salni simi abri asala no ma malaliya kolbo khaliya tai kokbo saliya hingkena saja lai thangka lai thangmani yago lokhana asala khospara sakirikya hingkena abri wana jagai asala ni nogo thangka hingkena tamnukha asala sungsana yakari thangka asala cancer bemar manja bini ayo 24 घंटा se furkeno abri selani mangke thunyo kobagei khakha nangi kapkha kapmani yagolo selani kaisa siti sejak mangka nung ang gere saja tongi mangka tabu nung salburum tongi manane aw okothumano rugi sana thangke khorosa khorosoni laibo mo haibo ungu khari hamjaki tongphono khani borongno khibi kalangi ma thangu toro phaikya hingke paithago jotono hambai norok nai tongdi ani o video no tai video no katalangi tongkhoba subscribe khaleri tai share khaleri tai comment khaleri tai like khaleri norokni takhuk joyal nei norok kisa sabot khlai di norokni sabon nangi tongo hambai